Mejuah-juah, bage pe selamat wari Minggu, janah selamat memasuki Minggu Advent si peempatken i bas wari enda. Kekelengen kami kerina, alu semangat ras pe gegeh si ibereken Tuhan, enda ngajari kita gelah setiap saat i bas perdalanen kegeluhenta, jangan pernah lupa bersyukur kepada Tuhan, dan jangan lupa bahagia atas segala anugerah yang boleh kita terima i bas pemere Dibata i bas kegeluhenta. Sope ipeseh kami renungen enda, si pindo lebe gegeh man Tuhan, gelah kata enda ngajari kita gelah banci enda jadi gelemen i bas kita ndalani kerina kegeluhenta. Ertoto kita. Kami ngataken bujur, Tuhan, i bas lias ras perkuah ateNdu. Bahan maka kerina persikapen ras kegeluhen kami tetap enda jadi sada pergegeh man kami i bas kami ngaloken ras ndalankenca. I bas Kristus, sempurnaken Kam persikapen kami i bas channel YouTube kami enda. I bas Kristus kami erpengarapen man baNdu. Amin. Kata Dibata i bas Minggu Advent si peempatken enda, mari si oge erpalasken kitab Lukas pasal 1 ayat 26 seh ku bas ayat 28. Kata enda iogeken kami man banta kerina. Kenca enggo 6 bulan Elisabet natang tuah, Dibata nuruh malekat Gabriel ku kuta Nasaret i daerah Galilea. Gabriel isuruh ndahi sekalak singuda-nguda tergelar si Maria. Singuda-nguda e enggo ertunangen ras sekalak anak perana tergelar si Yusup, kesusuren Raja Daud. Idahi malekat ndai Maria nina, "Mejuah-juah. Tuhan kap ras kam janah enggo iberekenNa pasu-pasuNa si mbelin man bandu." Enda me kata si iogeken kami erpalasken Lukas 1 ayat 26 seh ku bas ayat 28 si menjadi renungen i bas kita memasuki Minggu Advent i bas wari Minggu enda. Janah si menjadi tema i bas kita ngikuti ibadah Mingguta wari enda, e me kapen berita ketubuhen Yesus, ntah pe kabar kelahiran Yesus. I bas kita memasuki Minggu Advent si terakhir, i ja i bas minggu enda me si terakhir sope denga Minggu Natal. Tentuna i bas wari Minggu enda kekelengen kami, kita diingatkan kembali tentang persiapen dirita lako banci ngalo-ngalo kerehen Yesus si ipadanken Dibata i bas kerehenNa si pedua kaliken. Persingen enda man banta gelah kita memahami, berharap kepada janji Allah si mereken kerajaan si kekal nandangi kegeluhen kalak si setia ras tetap erkiniteken man Dibata. Kedatangen Kristus si pedua kaliken e me kap sebagai Raja yang Agung, Raja yang Adil, Raja Pembawa Damai. Perlu kal kita kerina tetap diingatkan, dikuatkan, gelah kita kerinana ula erkite-kiteken isuruh ersikap, kita tidak fokus mempersiapkan diri kita, tapi kita fokus untuk mengikuti ntah pe ndahiken si mungkin di adep-adepen Tuhan enda tidak begitu penting untuk dikerjakan. Tapi satu hal yang dikerjakan Allah bagi kita adalah pekerjaan penting untuk menggenapi janji ntah pe padan si enggo iberekenNa man banta. E maka kekelengen kami, i bas kita memasuki Minggu Advent si peempatken enda. Adi sibandingken Zakaria pasal 12 ayat 7 seh ku bas ayat 9, kata enda mengingatkan kita kembali dari pengalaman kegeluhen sejarah kalak Jahudi, ibereken semangat guna melanjutkan kembali pembangunan Bait Suci. I bas ia ibereken semangat enda, tentuna lit enda erbahanca la ia semangat. Banci saja erkite-kiteken situasi si lit i bas sekelewetna, banci saja ka erkiteken kesulitan demi kesulitan untuk membangun Bait Suci itu si erbahanca bangsa enda lanai semangat. E maka si peduaken, pemahaman untuk pembangunan Bait Suci enda enggo semakin berkurang i bas perukuren ras kegeluhen kalak Jahudi. Persinget si ibereken Sakaria enda, gelah kembali kalak Jahudi enda Ulanai kegeluhen si terbuang si menguasai kehidupan mereka, tapi ijin si enggo ibereken ia membangun bait suci ini, mereka akan pakai dengan maksimal gelah banci i bas pembangunan bait suci enda tersehi terlaksana dengan baik. Amin pe i bas situasi kegeluhen tidak kondusif untuk membangun rumah Allah, tapi ijin enda me perlu ihargai ras imanfaatken dengan baik, gelah ketika mereka kembali diizinkan untuk membangun bait Allah, mereka memakai izin ini dengan maksimal untuk banci ndungi rumah pertoton Kesah e alu payo. E maka si idah selanjutna i bas kitab Sakaria enda, iberitaken ka tole pe penyemangat itu ternyata banci man kerina kalak Jahudi terdungina pembangunan bait Allah itu dengan baik. Berarti penting kal penyemangat ras pengingat man banta kerina. Minggu Advent si peempatken enda, adi la kin kita diingatkan dengan janji dan penyertaan Tuhan bagi kehidupan kita, melala lanai bo si inget tanggung jawabta nggeluh selaku anak-anak Dibata i bas doni enda. Bage buena si man ukuren, bage beratna si man dalinen, megati kita sudah tertutup telinga kita untuk mendengar panggilan dan arahan Tuhan i bas kegeluhenta. E maka penting kita memberi diri gelah tujuan hidup sebagai anak-anak Dibata i bas doni enda tersehi kita alu payo. E maka si menjadi bahan renungenta, Kitab Lukas pasal 1 ayat 26 seh ku bas 28. Kekelengen kami kerina, tentuna kai si isuratken oleh Lukas yang ditujukan kepada Teofilus ini, tujunna gelah banci menolong Teofilus sendiri sebagai kalak si erkiniteken, gelah banci datna pengertin si payo. Pengertin si payo tentu tentang apa? Tentu tentang iman Kristen yang benar. Kegeluhen Teofilus enda persinget bage pe pengarahen si ibereken man bana, gelah ia ula celus i bas kiniteken, tapi dia tetap itu melihat kualitas ras pe tujun fokus iman yang benar itu menjadi tujuan yang harus diterapkan di dalam kehidupan Teofilus. Jadi persinget enda perlu tetap digaungkan, perlu tetap diingatkan, gelah kalak si enggo ngaloken ras nggeluh i bas Tuhan tetap berakar, bertumbuh, dan berbuah lebat, seh maka ulih kiniteken si payo e pasti akan berdampak ku bas kegeluhen yang benar di dalam menyikapi kehidupan yang sesungguhnya. E maka i bas perikopta enda, berita tentang ketubuhen Yesus si iangkatken Lukas i jenda, tentu sada berita si harus ikuatkan kembali, diingatkan kepada kita, diajarkan kepada kita, gelah kai si menjadi karya Tuhan melalui Maria dan Yusuf, amin pe manusia mengatakan tidak masuk di akal. Dan mungkin orang-orang ketika itu juga menganggap, kenapa mesti Nasaret menjadi sasaran pekerjaan Tuhan? Tidak ada tertulis, bahkan la lit enda pernah tersirat di dalam hati mereka bahwa Nasaret inilah menjadi tempat karya Tuhan si mbelin man doni enda. Tapi memang kekelengen kami, cara Tuhan bekerja beda sekali dengan konsep berpikirta. Cara Tuhan jadiken kerina karyana man doni enda di luar nalar dan kemampuan kita berpikir. Terjadi me enda kai si enggo ipadanken Dibata nandangi kuta Nasaret. I bas kuta Nasaret enda ipakeken me orang-orang pilihan yang sudah Tuhan tetapkan menjadi jalan untuk menyatakan karya penyelamatan man doni enda. E me kap sekalak si nguda-nguda, si sangana bertunangen denga, langa erjabu. Itulah Maria dan Yusuf. Tentu ketika mereka dikabarkan karya Tuhan enda, iberitaken man bana, ise pe sengget nge. La lit manusia yang biasa-biasa saja menerima cara Tuhan bekerja. Lit deba manusia e seh kal igumulina dengan berat. Lit ka deba manusia e seh magin ngukuri cara Tuhan bekerja e. Lit deba menolak ras si debanna, kemamangen. Macam cara manusia mengaplikasikan apa yang Tuhan harapkan di dalam hidupnya. Tapi kekelengen kami, mari kita melihat apa yang dikabarkan Yesaya pasal 55. La kal kepeken seri rancangan kita dengan rancangan Tuhan. Memahami rancangan Tuhan itu perlu kita memiliki iman yang pas, iman yang tepat, pengharapan si setia, pengharapan si la mobah, pengharapan yang kekal yang kita miliki. Enda me si teridah i bas bahan renungenta, i bas kita ngikuti Advent si peempatken enda. I bas kegeluhenta, tentu lit piga-piga poin si menjadi renungan secara pribadi, baik i bas jemaat-jemaat Tuhan, kita kerina serayan. Yang pertama di dalam Minggu Advent keempat ini adalah, mari sipake Minggu Advent enda arah persinget si iberekenna man banta, guna ngelakoken persiapan pribadi yang lebih baik lagi. Fokus kita ke depan itu bagaimana mempersiapkan diriku. Sebelum aku berharap kepada orang lain, fokus dulu kita kepada diri kita masing-masing. Persiapan apa yang harus kita nyatakan di dalam diri kita, agar apa yang kita lakukan erguna man kalak si deban. Si peduaken, Minggu Advent enda ipersingeti kita arah kata enda. I bas kita nggeluh sebagai anak-anak Tuhan si setia, taat, patuh i bas ndalani kegeluhen enda. Tentu i bas ndalanken kai si iajarken Tuhan man banta tidaklah mudah. Harus kepeken persiapan iman yang matang yang perlu kita miliki, agar mata rohani kita melek untuk memiliki kekuatan percaya dan setia hidup bersama Tuhan. E maka ula kari siakap asal kita memasuki Minggu Advent keempat, seolah-olah itu hanya sebagai seremonial siakap, tapi tidak membawa dampak apa-apa man banta. Tapi minggu ini, walaupun kita hanya manusia biasa, tapi kita masih memiliki keinginan dan kerinduan untuk mempersiapkan, membenahi diri kita, mbere dirita gelah ipelimbarui Dibata i bas katawari paksa pe. E maka si peteluken, kekelengen kami, i bas kita patuh man Dibata, taat kepada Tuhan si enggo nelamatken kita, si enggo enda mbereken keterkelinen kegeluhen kepada kita. Sudah sepatutnya juga ketaatan kita itu kita dorong orang lain agar mereka juga patuh dan taat terhadap karya dan keselamatan yang Tuhan berikan bagi kita. Dan yang terakhir, i bas kita ngaloken kata Dibata enda, i bas kita ngaloken berita ketubuhen Yesus e, kabar baik tentang kelahiran Yesus enda membawa kebahagiaan dan sukacita man banta. Kai pe la lit si erbanca kita hidup dalam sukacita, selain ketika kita masih dilayakkan menerima kabar kelahiran Yesus kepada kehidupan kita. Kelahiran Yesus enda me berita keselamaten lako mbabai kita nggeluh i bas keriahen ukur, kemalemen ate, gegeh si mbaru. Sebab tidak ada kabar yang boleh kita terima selain kabar Kristus lahir dan ada bagi kita yang menyukakan hati kita. Kadeta pe lit, sukses pe kita, erbanca meriah ukurta itu hanya sesaat, tapi keriahen ukur yang kekal itu adalah Yesus sudah lahir bagi kita dan Juru Selamat itu sudah diberikan kepada hidup kita. Malem ateta, meriah ukurta. Tandana keriahen ukurta i bas merespon karya Tuhan. Tuduhken, persiapken dirita, gelah semakin baik lagi sebagai persembahan yang hidup yang akan kita persembahkan kepada Tuhan. Selamat memasuki Minggu Advent si peempatken. Tuhan Yesus memberkati. Ertoto kita. Ajar kami tetap ngertiken, ngergaken Kam, Tuhan. Gelah kataNdu e jadi jaminen ras pergegeh i bas kami ngaloken ras makekenca. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen.